To pini puthot neli Facebook, YouTube along kevangthu alam aputhak abangke lahelo. Neli labangso achatai along epuji abangke ilitum akorte Litsong Rongphar aphan FIR kepidamsi police kepanepchek. Labangso FIR kepidam abangphu aphansi neli labangso achatai along pen puji lapen arjuponji. Lapen alangliphan neli ahin pen sodak pen neli condemn lo. Si labangso Litsong Rongphar aphan FIR kepidam pen police kepanepchek abangphu ke ladak social media along kapaklangpon lapen abangphu abangke Solomon Teron pulo. Lasi la Solomon Teron nangli kopi aning kamathasi nangli Litsong Rongphar aphan nangli FIR kepidet ma? Litsong Rongphar kopi akamsi keklemlo? Nangli phu ave ma? Nangli chinine ma alangli keklem akam? Lapen nangli alangliphan kopi athesi kelangseletji akam do? Lapen kopi athesi nangli FIR kepidam ra police kepanepchek ra alangliphan kepasung akam lo? Si nangli Litsong Rongphar aphan nangli labangso akachesong alangli PGR VGR alongle lapen heme jangre keduk kelak atum alongle keche kebe atum pini patta dodong sitame alongle along hem kimpidet, kulat bipidet, cherai pidet, alangli laso akachesongpi abang aphansi nangli FIR kepi. Lasi Solomon Teron, nangliphan ladak pen neli nangpuji abangke lahelo. Nangli jongsi la-an akethek aret pongte kopi apotsi Motna Chauhan, Karbi arat atum aphan kangton kaperem, Karbi Anglong CEM aphan sitame netumsi choi kepangchoi, an kosonsi chonangji ma pu netumsi kethan pu lahai kapinrem ke kopi apotsi nangli FIR pidam thekthedetlo? Kopi apotsi panep thekthedetlo? Nangphu hi tong kethap rong ma? Litsong Rongphar amonit komatlo, Karbi kali ma la? Nangli la-an seta kethek pote hala Litsong Rongphar aphan aso thakthak nangli hala Motna Chauhan aphan panep mon. Kedamtang arni social media along ilitum theklonglo. Ilitum Karbi akhei aphan, so-arlo so atum aphan ko-an ne apran padam, apran kedam, kithi kejang lahai atum aphan nangli ahok a-justice nangli klempi theklo ma ante? Lapen nangliphan nangputhuji abang lapu-anlo. Nangli kedamtang Dipok Dey, Karbi Anglong CEM aphan parlukrak ta un lapen pasuntuk ta un, la-anchot kali. Ladak Karbi Anglong longle phelang netum aphan ta jongsi ahokpet pen nangpipe pulote, lapen netum aphan patta nangpipe pulote, netum sodak pen chesongji pu atum aphan kopi apotsi, o lason nangpudet lapen lason council kachari atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan nangkether lapen Karbi arat atum aphan nangkether apot, la police nep nangji pu, mate jerbeng nangji pu nang kopi apotsi FIR pidam thekthedetlo? Nangli phu hi tong kethap ma? Nangli jongsi kemesen amonit pu asonte, nangli Karbi akhei aphan chinghonji apotlo. Sitame non Litsong Rongphar lake Karbi akhei aphan kepajokdun lapen Karbi akhei alongle phelang aphan keraikom abang, kachesongpi abang aphansi nangli FIR kepidam. Kopi aron lo lake lake? Kopi akamatha lo lake? Lasi neli labangso achatai pen nangpuji abangke nangli phu hisi kethaplo. Lasi pini labangso achatai along pen neli kipuji abangke, KSA hamphang asong atum aphan choningrilo. Nanglitum kedamtang atame longle phelang ajoine kachesong mepik anlo. Lapen nangtum chepadukpiklo. Pini lasonsi revenue EM atum, SK Mondol atum, lapen council kachari atum along, lapen circle office along, kadokave tame nanglitum revenue EM atum along asam melang atum keche kebe atum aphan longle pi longle pu kachesong abangke mepiklo. Lapen non tame nanglitum sangsipin pen ko chesong thutha. Lake latum Karbi arat aphan nanglitum kachesongpi apot mo arnisi nanglitum along rat ahirjume lake dovekpo. Lapen non ta nanglitum aphan ahirjume nangpibomlo. Apotsi non tame la Litsong Rongphar aphan, alangliphan heme jangre keduk kelak alongle apharman lapen keche kebe atum aphan kachesong, labangso amonit aphan kepanep lake Solomon Teron pulo. Lasi Solomon Teron aphan KSA asong atum pen alangliphan ahem damra nepdamvek nangpo. Lapen rat achatai along van nangpo, rat achatai along pachikubir nangpo, alangphan pachetha nangpo, arju nangpo, alangliphan arju nangpo Karbi kalima kalang. Nangli Karbi kalima kalang ma arju pame nangpo lapen rat achatai along Karbi hian lason kachechenek, lapuson phate kebengthap, lason kachesong aphansi kelang un-e, laso amonit aphan rat achatai along vanvek nangpo pusi neli labangso achatai pen choningrilo. Lapen klemvek masi lapen rat achatai along vanvek nangji. Lapen pini Solomon Teron nangli Karbi arat angno sodak pen nangliphan nangpulo, nangli lam klar chipi nangji. Nangli jongsi laso thakthak longle phelang kacheraikom along jongsi nangli khamkhe dorong pote nangli Karbi kali. Nangliphan ke dak pen nangpulo, KSA hamphang asong atum kadokave tame van, alangliphan nepdamra Karbi arat vanra nangpachikubir nang, lapen alangliphan Karbi kali kalang ma arju pame nangpo, lapen alangli jongsi Karbi lo pulote kopi apotsi keche kebe atum aphan longle pi longle lapen longle phelang keche keraikom atum aphan jer phate kebeng labangso aphuthak kopi apotsi keklemlo, labangso abangke arju nangji. Kopi apotlo? Lapen alangliphan ladak Karbi Anglong pen ke ha Bangladesh plung nangpo lapen toi nangpo. Alangli Bangladeshi atum aphansi kanghon munak apot. Lapen alangli Bihari Bengali atum aphansi kanghon munak apot. Kopi akam lo? Litsong Rongphar aphan FIR kepi nangji kopi akanun lo, kopi aron lo? Lake alangli Karbi akhei kachepavirji abang lo pusi neli labangso achatai along pen sodak pen alangphan condemn lo. Lapen labangso aphuthak labangso FIR pi pusitame patumi pen ta Tuliram Ronghang aphan ta pulo. Alangliphan nep nangji ma nep nangne ma puke pini Karbi Anglong DC atum ta arjuji. Lapen officer atum ta arjuji. Police, raikom asaikhi atum arjuji. Je Litsong Rongphar aphan nep nangji ma nep nangne ma je netum along FIR nangkepi do pu arjuji. Lasi lake FIR kepi abangke lake Solomon Teron lo, lapen panep moi pu abangke lake Tuliram Ronghang si lake ketoi lo. Alangli keche kebe atum aphan pini KSA hamphang asong atum kachesong, pini Karbi Anglong nangpakruhak pen apot, keraikomdun kedo pen apot, lamvoi kepidun apot, laso apotsi alangtum ning isipet pen CM Tuliram Ronghang arjap kluk ahutsi la Solomon Teron setame alangli Karbi aphan kepanep. Pini keche kebe atum aphan panep thekthe. Pini Modna Chauhan aphan panep thekthe. Pini anta nep ingnangne. Pini anta ahok akangsai, pini Karbi Anglong along kithi keyang atum aphan, api apo aphan pini anta ning pangsam thekthe. Pini kithilot akorjang asarpimar atum, lapen arisomar atum, a-oso atum, a-student atum pini do. Setame pini anta me ahokpet Karbi atum aphan kapejok lapen kangsai akam ke pini Karbi Anglong CM punon, akaprek kaprek atum punon, klem thekthe. Lasi non abangke ako pini longle phelang aphan kachesong atum aphansi ako kepanep thu. Mane chesongri pulo lake. Keche kebe atum ta longle phelang nangpacheraidun nang. Khangri noi pu alam lo. Lasi labangso kekhang atum aphan ke jer phatik si bengbompo pusi Karbi hian angbong abangsi chenep thuronglo. Lasi Karbi hian si kechokche apotsi, Karbi hian aphansi non abangke ilitum pangthek nangkokpo. KSA hamphang asong atum an sitame aphan ta choningrilo neli ahin pen tame. Nanglitum chesonglo, mepiklo. Pini anta nelitum la Sixth Schedule area along abangke ilitum ke, bangke che kebe atum angtan pen kevang atum an ke longle pipe. Lapen pilongle pu kachesong ke mepiklo, lapen raikom pamelo, apotsi chorolo. Lasi non abangke alangliphan, non Solomon Teron, alangli khei kachesong atum aphan, alangliphan phatek kebeng, FIR kepidet aputhak laphan ke non amat ahem abang phulong tanglo apotsi, en amot, rat athengno vannon, arju pamenon, dak pen ha Bangladesh toidoi. Bangladesh toi nangpo laphan. Karbi Anglong pen chak nangnelo. Lapen chak nangne, labangso abangke neli ahin pen ta pulo. Lapen hini abangke tu, tumi apor tame la korte Litsong Rongphar aphan phatek kebeng kenepchek aputhak. Litsong Rongphar aphan kenepchek aputhak neli video pilo. Lasi ladak neli along ne amonit kesung selo. Ladak YouTube along a channel along abangke nangpi un-e. Setame ladak Duarbagori Today pu labangso group along inut amonit neliphan lam nangkachesong do. Alangli Jiten Phangcho nangli matha pame pensi nangli labangso a-video ke nangli ningje nangji apotlo pusi neliphan nangpulo. Lake soitap lok ke nangli chokche pusi neliphan pulo. Non neliphan kasoitap pu alangli kipu. Ne amen sungselo. Setame alangliphan chini. Lasi ne Karbi Anglong adang do-an aphan ta pachinilo labangso amonit aphan, alangli ta inut Solomon Teron along ason lo thaklo ta. Neliphan nangpulo je nangli soitap soipru rere athe Tuliram Ronghang le CM sir le Litsong Rongphar aphan ke kinep kali. Bang akhei si alangliphan ke FIR kepidam pu. Ante non la Solomon Teron ke bang akhei lo bonte, alangli kethan ateng pulote. Bang akhei lo ante. Non bang Karbi atum si non nangklanglo. Lasi labangso achatai along pen neli alangliphan tuvi apor la Duarbagori Today along, labangso group along comment nangpi, neliphan nangpulo je nangli matha pame pensi labangso video ke nangli pinangji pu. Ari batai ko-ansi Tuliram Ronghang aphan keme kehingno matha nanglang. Batai ko-ansi ingsai nanglang. Kangsai an ke ingsailo, munthi an ke munthilo. Alangli keklem kedam Karbi arat aphan pini pachirujo pahangjo, kepachobai, lamchak ateng pen klemkle, paplengple. Pini keche kebe atum aphansi kaphere dokok. Pini keche kebe atum akether, pini anta nep thekthe ingnang thekthe, bonta Karbi aphan ke nepbom ingnangbom apotsi neli kipulo. Alangli jongsi mesen asonte, neli ahin pen amatsi alangliphan ke kurvang thu pajirji lapen choroji. Neli methang chongdat chotulu pen chonoi, neli alangliphan adung damsi neli archo damji. Neli chesik ponsi neli archo damji, setame alangliphan kadokave social media theklonglo, alangli kapachobai saise. Nong-e kesom tap, kechak tap, kepachobai, lapen khei asongjapo, asongjapi atum aphan kenep kangnang. Batai ko-anlo Tuliram Ronghang aphan me hingno akam kamunthi detpo. Batai ko-anlo kemunthi nangji, munthi pame kalo. Sar J I Kathar aphan angno tebur keteng kapatherak. Pini APHLC asong atum aphan, Sar Angtong Engti aphan pen chenglok, akaprek kaprek Sar Sarsing Bey atum aphan, Sar Kursing Timung atum aphan, akaprek kaprek kachesong along tin, meeting kepridun, phatek kebeng, police army ketoi, PGR VR along le kachesong Diphu along, ko-an areng keso, hele ke-ap, lahai hai nangli mek chechar chedet ma? Nangli neliphan, nangli matha pame pen le video pituji, Phangcho sangho. Nangli matha pame pen le video pitu Phangcho sangho lapen nangli soitap arari pu. Neliphansi kesoitap pu lang pote nangli klemtaplo. Tuliram Ronghang aphan inghonri pu nang, pu aphan kali, chinghon nangji. Alangli jongsi Karbi akhei aphan pini pachirujo, pahangjo je pulote, kopisi chinghon hedet nangpo? Alanglitum jongsi Sixth Schedule aron ateng pen council along kam klemlo pulote, Karbi atum aphan chebolom chenlo pulote, kopilo kepu athai doji? Non keche kebe atum pensi chepajirpo rong apot, pini Karbi akhei aphan kepanungkuk apot, laso apotsi kepu chot mati. Laso apotsi ning kedokde chot. Pote ning dokde athai ave, alangli ta Karbi. Ladak Karbi Anglong si amahang ketheklo, neli ta ne mahang si ke, Karbi Anglong si ne mahang ketheklo. Ante chinghon he te. Chinghon nangpo sitame alangli keche kebe atum aphan ke pu haihepo, Karbi hian si pu reret, aduk hoi reret, pachobai reret. Laso apotsi neli ning dokde pu kepu dam ke lahenlo. Anghoi pen sunoi pu neli kepu ke lahenlo. Lapen anghoi pen pasun nangji Karbi Anglong arat atum, alangphan anghoi pen pasunsi pulote Karbi akhei ke virdetji, lapen chior kangdetji, lapen phangnodetji pu neli kepu dam ke lahenlo. Neli det de. Pini alangliphan aning dokde. Pini khei a-sentiment kedo atum an ke. Lasi pini labangso achatai along pen neli kepu damji abang lapu-anlo. KSA hamphang asong do-an sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Pini nanglitum jongsi chesong thipthe pulote, pini nanglitum jongsi chepangtang rakri pulote, Karbi akhei, Karbi Anglong le, Karbi Anglong lake Tripura asonsi nangmandetpo. Apotsi labangso Tripura nangmanvidetji aphan ke kedamtang patumi patumi dik ason athak nanglitum chesongnoi. Pini revenue EM atum aphan sitame ahok aron ateng pen nanglitum ingsainoi. Lapen SK Mondol atum aphan ta ingsainoi. Alangtum ta tangka pen ajok longle kachojor, lapen longle kipi, lapen revenue EM atum me tangka pen ajok patta kipi, lalo Karbi atum ke tangka ave, keche kebi atum ke tangka do. Apotsi tangka kedo ajoine si halatum arideng longle kipiret puke pini Karbi Anglong alongsi kalukson mati di. Keduk kelak atum ke patta ipak kacheselamji aphan ta cheselam mo ave. Setame bang keche kebi atum ke asuri asuri alongle setame bang ke tangka dokok apot bonai thek. Laso apotsi bang poisa doling si kipireji pulote bang keche kebi atum nangnamlapji. Lasi non tame la Litsong Rongphar aphan FIR kipidam Solomon Teron alangliphan nepdamnon lapen Karbi Anglong arat along nangpaklangnon lapen alangliphan arju pame nangpo. Alangli jongsi keklem binong pulote alangliphan dak Karbi Anglong pen Bangladesh toi nangpo. Lahenlo neli kipuji abang ke. Bangladesh toinon. Karbi Anglong pen chak nanglelo. Lake KSA asong pen le alangliphan toi nangpo. Alangli ahem arit pucca building setame free nangpo, pachedam nang. Alangli ha Bihari atum along, Bengali atum along padodun nang. Halatum henlo apai, halatum henlo apo, halatum henlo adet, halatum henlo akhei lo ke. Alangli laso apotsi hala Litsong Rongphar aphan ta keneplo ke. Pini hala Mona Chauhan atum aphan nepne. Pini hala Dipok Dey atum aphan complain pi thekthe. Pini ilitum Karbi Anglong aphan hithi borwa along tame nopak pen kethu. Ilitum a-angjir atum aphan kepathi. Sorloso atum apran kedam. Lahai atum aphan ke chesong thekthe, panep thekthe si. Pini abang ke Tuliram Ronghang pen chelanglok amat alangli kachesong atum aphan si kenep. Keche kebi atum aphan tovar kethurlo lake. Keche kebi atum aphan jakong kepilo lake. Non keche kebi atum Litsong Rongphar phatek jangchok pen ko-anlo bang kachehok. Lasi KSA hamphang asong do-an atum aphan ta choningrilo. Alangliphan non amat enamon. Karbi arat along vannon. Alangliphan arju pame nangpo. Alangli klem binong pulote alangliphan dak Karbi Anglong pen Bangladesh toi nangpo. Bengali Bihari atum along pado nang. Ladak Karbi Anglong Sixth Schedule along abang ke alangliphan dimklong abang ke pek nangne. Kopi apotlo ma pulote alangli non labangso akam keklem abang ke alangli Karbi amonit kalilo. Lalo neli kipuji abang ke. Lapen pini ladak khei kachesong along badu tame hilidun longle lapen lam nangchedandunre. Pen jongsi dak lam nangchedandun lapen nanghilidun lapen hala kechokche abi jongsi kedun pulote KSA hamphang asong pen alangliphan ingsai nangpo. Baduli comment nangpinon lapen baduli lam nangchesongot alangliphan tarlip nangpo. Alangliphan ri nangpo, alangliphan ingsai nangpo, rat athengno. Alangliphan sodak pen alangliphan ingsai nangkokpo. Lasi badu tame khei a-sentiment along abang ke akaprek alam nangplardunri, lapen khei a-sentiment along abang ke akaprek alam nangbodunri, lapen ladak khei along abang ke, ladak constitution along abang ke nang CM avelo, EM avelo, MP avelo, MLA avelo, constitution aron si kethe mati di. Sixth Schedule si ke aron si kethe bo. Pini council atum jongsi, Sixth Schedule jongsi alanglitum chepangtangpon kring asonte, pini keche kebi atum longle nangchehangdun, a-party party media vangvedaji. Setame pini Karbi Anglong ke Sir J I Kathar alam kethansi sop nangchekokbom. Laso apotsi ilitum la constitution aron keche-ot thipra, bang keche kebi aphan ke 1 inch ta longle pinangne, lapen labangso aputhak abang ke jong hele nangnep setame kachesong atum aphan nangpasiksak lapen nangpasung, nang aduk nanghoi tame ilitum kachesong abang ke ington nangne. Lasi pini lasi neli lamthe ning kipung ning kekang tame lasi chepaklang cholo, kardom.